Mescid-i Aksa. Beytül Makdis, Beytül Mukaddes. 17 kadar farklı adı var hünkârım. Evet. Lakin Siyonistler sarı kubbeli Kubbetüs Sahra'yı Mescid-i Aksa diye basıyorlar gazetelerde. Niçin hünkârım? Çünkü Mescid-i Aksa'nın altında Süleyman Mabedi'nin olduğuna inanıyorlar. Bir gün Mescid-i Aksa'yı yıksalar, sarı kubbeli Kubbetüs Sahra ayakta kalsa, işte bakınız Mescid-i Aksa ayakta diyecekler. Çok sinsi bir tertip hünkârım. Aynen öyle. Zihnimizle oynuyorlar. Mescid-i Aksa içinde Kıble Mescidi'nin ve Kubbetüs Sahra'nın bulunduğu geniş cebihalar. Mescid-i Aksa'nın altında Süleyman Mabedi'nin kalıntıları olduğuna ve onu yeniden inşa edeceklerine inanıyorlar. Sarı kubbeli Kubbetüs Sahra'yı Mescid-i Aksa gibi gösterip etrafında her türlü işi yapmayı tertipliyorlar. Hünkârım, bu oyunu anlatmak şart. Sizi de bunun için çağırdım İsmail Hakkı Bey. Bu hususta bir yazı kaleme alacaksınız. Tercüme odasında her türlü dil çevrilecek ve gazetelerde neşredilecek. Emredersiniz hünkârım.